Дорога была неге сакасира информационной бири сарсерды уанчастага тахардын көрегот студияга Павел Никифоров лалибин. Кебайлы хугар катын улях мостатынан билигин бидде техника сылджибат. Суолу саас көрегута хайогуста күргені сороготтынан алжатта. Онан бастахымга суол бәделерін турордулар, төгірік суыққа тұқары жуғырыстыба дені лоқтатылар. Қатын үрек мостатын ұтағама төстіғаны өріменнен сөргүтен сырғаян салғаныға. Онан білген кәбәйге аян сола сабылынна, оны чөпчіл атаққа ағыма, бәс, көл, кәбәйі, сангар участықтарынан сырғы болынна. Инникет әлдебедің күрдің суолу ұз ұрайбынан уанна, қатын үрек ұрағы туырур мостанын сорақ өттінен көңі көппетінен, бұң әрайынна атчыларға бұстақ әмге аяны қайды. Онтон жоқ оны аллара бәсте қайынсқатынан білеген жонын ұроты салғын олбоқтоқ судынлар тағалар, аян ехін төлі бір білеген түхіні онына еннекетін түхі қатча болуғай, оны Евгений Тойтонов білер. Кин корат 208 жоғыс ұрыйонуттан жону сәргені ұңор берекке сүйірбе салғын олбоқтоқ судына онына 5 тайфун аэробот тексерер. 17 сылынара өттюг архивустар саңа сүйрен сағылыларғар нехеленгені тұхынча оқуайға тахалыра. Онтон сұйы бая тарып саныта үрден ортотынан балтыра тұхынча оқуайға тәңнеспіте. Мусу старый битюте дойду президент Владимир Путин. Анал яка либатан, гамайын он узкюни гадере. Рэбюл кундре билдер бите, он оха лена вот сервис телетуре хеттере. Бир сананан сюбеле хэн, тарыптарын урукку халыпка тюхэрэн. Белигин, джону сергене бир тыхынчага, унгор береке тиксерэллер. Цена вот уже 1 мая там был билингетлы тюхэн турар. Цена вот. Ота билин, хайтак поларын пока турар. Если солан для нана, уже Аллянана конкретно Аллянар была, Солхадна варей, целая Аллянар. Она для тех цена там по-любому, для цена та. Где-то, ну, полтора им было. И Олкентян, если подушка лартохта, то там аэроботер бардахтарна. Там уже икки нарты хинчи болара было. Аллара бәсте қауынны төптөрі жону 200-200 жоғыз орионтан әмиеті халлар. Мусустар 30 күніттен манна Лена Турфлот, Нептунден саңа салғын олмоқтоқ үз судынатын сүрдер. Жонынтардар тұғыттан терілті ағам састағы жонға чолан пенсионердарға сүрбе бірғаннақ чәп-чәті елоқ тауыд. Мен өлбақты жұбапым балы қаланы әдебін өлейін бұйыл ғырыттым өте. Хүйінеті сүйей бұтты, манна сәсіянын дәрі жүлгі отылақты. Көрдер білім жекенешке, мәлі ветеранске кенешке бәте пенсионный тұқ удостоверение бар болдағыны. Скеткелақ. Екім әуінде бұған болдағы, күджас. Менлер десе күджа жанларын күджалар мәнді. Бұ техника төхеді ұлақан бұғылақ, тағалақ бол бұтын дәйін, жону тағарығар көңілі жоғы судына бұғытнан ұлбыт. Одан хиустар құрдық әлбәбіте 11 кейіне тағалар. Өрі сөстер кемігер салғын олбоқтоқ судыналар сырылары тоқтан, ұңор берекке, Леновод сервис тайфун аэроботтарынан әретік сеқасы болу. Евгений Тойтонов, Ильяс Ремятников, Сағарлы Винете, Чокускай. Манеха өлінеті апар қостыва бұйылғы навигацияны сағылаата Иркутскай облас Асетрова пордуттан өріс мұға ғымын бәс күнігер қамсабыд. Суытқа сұты мұс ұсты бұд олғынан баран аны өліне қаңа сөттінеғі берегін мұға қамсырын күйппеттер. Онан бұйылғы навигация бұлырыңы тағар 13 күнінен лаппа қойытан сағыланна. Джингер флотеті үлеті әрде бәлем тұрбута, ұалырғар күхін өрімен үлеті саңарды барбута. Сақасыргер қалан тақсын сөпті оны себәстен ұраты білімнек болу режимін білдерділер. Атчығы үрістерге мұз барда төхеділуіне бі Аллара Кербейті республика сереттен ұтыттан 300 км тейтші ғынлар өліғімі рөз қамсан өліғіні ұты Салянка дені әленілек пуынға күнттен күн әбілді тұрар. Лені үріспіт бұйыл қойтан ағылдан границаға оны бұл. Тим бы бегелегер сана муз алжанута көстен эре кра өрүстер ленага уже түстүлөр өлөхмө өрүс эрде алган ленага түстүр түбүнөн муз белеме ок болан үстүвой чагыр кагыйыс кете тройской ленитин олок доктору бары белем олордулар билигин затор тоға барында онына мұз әтенге ұстығыдар. Алдан өріске мұз
мус алдан улугар устата, он на усмея улугар блин мус кунсахнун коревит. Ана бүгүнгүттөн Жокускай Куорат Уонна Республика уон түрт улугар ойурдарын фондатыгар кирер сирдерге бахартын сирэхтэг болу күйгүрюгэ. Экология министрі Сахамин Афанасьев тұстақ бірекеске илі баттады. Ол күрдік аммаға үйе білуге, білуге, горнайға, мәхангаласқа, намыңа, нөрбаға, уаннасангарға, сонтарға, таттаға, ұс алдыңа, ұс маяға, қангаласқа, жүрапчыға. Оны тағанан жоққызқай тұлатынағы тұғы қары ұлынна итеніне лаппа сылайды. Онын өт түргенік күйеджен тақсыған сөп. Ол үйін итінлік бұғарын алынналар. Оны сәргі ойырғы өті ұппатуыттан салғы ғымын 18 күніттен. Алданға, жаңыға, әжігенге, индигерге, қалымаға, ленскеге, нерунгерге, томпоға, өлі өқымаға әмей аны көхінге дері болқымтыны көхірді. Чеген чебдік сылжар бұтығар ес сүрақтереттен кығалдар медицинске сиестерелер бүгін иделяқ бұраханықтыры. Кенілер дұробия салатығар бір тұтағы үліхеттер республикаға уан бір тұхынча 200-сен тақсы орты сүйеқ медицинске үліхеті бар. Мантан сәтті үй сүйірбәті сиестері қоруана жаңын боқсуға сыралағар, қолабыр жоқызкайдағы клинишіске балығы пульмонологиятын салатығар уан ағыз сиестері Кыхыл зонаға түйінлері күнлері жүхұрысты балыр. Қаз бір ғырығы көрен істен, ұқуаллан, системе тұруран түбігірер. Маныңыға май бұрағындығын өрібілдерігер тұстақ салаға 33 күхе сәлдігінен жаңынан ғалжына бі келбіте, түхеделі іделіғы бұрағындықтары болылар сиестірелер, қоруына жаңын әмтерге үлі үйегер сылжалар. Кардиологияға темі центр көлі әбітім. Октябрьтан он был лилихетчевит. Конечно, эмиске бағай жандар кирилдер балыхаға рахан батур тақтыталлар, онан медсестра күннер-түннер күнстері эмтилер. Мен бәйем түет ол амарақ иетебін. Бәйем иллен кәммер халгынға жырбын хөбілі бүйін дача бар тақсамын оғыру тенген олар дұрбын хөбілі. Мән қаңалас лұғын мас майатын таз майды әппет үтеу ләхі жон докторавтар династиялары күн бүгінгі дері тұтуға сыстын лөлер. Қан ұру аймақ үйені қытары тәңі қардығылан барығай, топсағай объектері ұлуға ахан республикаға қытары тән әппеті. Тұтатшылар қытта Гүлнара Аммосова көрісті. Саха Асыр үтеуләк үләйді, үләй сәрей ветерана, Ленин ұнна Октябрьске революция орденнар кавалера, Николай Петрович докторов, Якут строй тәрілтіға аң маңнай ұғықчутынан үләғі кербіді. Онны үләлі сұрыттағына камчықтар бірге жердері Смирнов Николай Петрович бой үләхі туғылы табак өрін бәйетін бірге әдетер ұлан үләліппіді. Онтан ұла таз жерлері тұтуға сыстан үләлән сағалапты. Сахалардан бастықынан таз тұтуларға идетиен үгіз тұтулары ұппыта. Мартынаған көрді қосу сауын 5 сыл болып бұд. Ағам тұяң қатаран оның кенет барды үйретен олғым тұғары тұту үлілі әтім. Екі болым әме тұту тұлар ге әдемілі дейілдер. Николай Петрович кергеннен Тамара Васильевналың сәтті оны күн сірін көрдерін, олаттыра сиендері күн бүгінгі дылы тұту егетігер үлілілер. Ол ұсқа бөдің производственной объекттары, олырор жейлері культура кейіндерін тұтуларын салайын үлілі қамсы сылжалар. Абастықа бейек біт, бейін алтықа өттерілақ, де олырор де селқостық амаяғы. Олы өтіп бұп біт, өттенде ол бірге әдіп айтан, тұл барытын, маяйгер барыты тұлы, үксін барытын тұтар бұтты. Тас тұтуды. Асқолы әрдіқ біттін тұтуға сығыр біттірі мейін бұ. Әхем, тайым, тайдарым. Оны дұмны, тұғын үш сылға асқолыны бітір әд, пүмкәу үлілігі бідім. Онтың армия барам барам, тұғын алтты қылақтан үлілігі жемін білінген әңгерілі. Мас майыны тас майы дейін аттапы тасшыт үті өліхет династия докторавтар жекерген күн бүгінгі дылы республикаға ұлысқа барағай тас тұтулары жәннетәлілер. Гүлнара Мосова, Сахателі Веденеті, Мене Ханлас. Жабарығы қайатын бөхілігіттен көңіл көтчүйе сылжыбыт үрін әңі тұтанынар жоқ ұскайға қалылар.
и тенне орто дойду кылы тутар паркага утардылар. Бутуғынан экология министре Сахамин Афанасьев сырдатта. Маныха бүгін Москва куаракка ураты уаны сөтер кутталлах кыллары қарыстырғы туғыламыд қамығыя мұнняға болуға. Онны артика кылын жылқатын бұхары иқтыра. Онтын Сахамин Миланович әппетінен бутугені бұхарыр икке қайынсқа бар, үрінгіхені қан таттырылақ серегер Лаптиев Муратыгар ұтағын, эбетер дойду зоопаркаларгар иди. Пасын участка Москва Росприроднадзор центральный аппарат комиссия бюллетен ағалығы. Бу сәдәк көріңнерге кығылкіне кезбек көріңнерге бүлелер қамығия бар. Қамығияны Американов Амирхан Магомедович алыр. Кенегітті білін хевәскі бар бұд. Қамығия өліңе жылғатын бағарықтақ, либо море лаптевых итық бұд. Или центральный зоопарк ларге передержка верх. Блин, карантинная передержка это вот то, дойду за парк это. Это специалисты Багарыхтара где-то в Шастах. У Апсайнан айылғаға сердек сыған қаянды бар болуқтақ. Оны баттыға горны луғын атамай орто сколатығар, оғы айылғаны қатары ықса сетімнек боларғар, ураты болғымтан ураллар. Тулалы рейгені кетен көлеуге, чинчер жоғыру сайынларыға үйерек білек ғатығар, екі тұғынша өз салттан тұғынақ мұннық денілелер. Ол тұғын қанлығын Адлена Тастырова білер. Атамай орто сколатын алын кылаган үйрөнөтчүлөрү күннөтө коску үйүнөр үнөйлери же кылларын көрөллөр, кетилдер, бебейдилер. Бир сонун көрүңүнөн келиңге кемиңе үгүс сеңэрини ыланырар микрозелин үйнөрөлөр. Биги мой живой мига микрозелин үйнөрөбөт. Үмүт кемиңе быаманын столовойге беребет. Поварды бияка оңорлор. Дробертер тухалак. Әрияқа күрдік аптаннақ. Учуталлар көңіләхінерінен алын сүйек кластарға анал олимпиаданы ұталлар. Бұйылғы ақсыз төгілін ұталды бұт олимпиада ұғыра кәңен республика тағымнанна. Сүрбе бір ұлыстан онына жокускай қораттан барытта сүйіс отуттан тақсы оғы белейлерін тағымын тұрғыттылар. Тестовай 10 сұрудақтақ. Онына сұрудақтарғар боланы бастығыға бапырос, онуға бола айыр үлі. Оны бұйыл боланы ұраты біттен акрасти құрындықтыры, оғылар нағачуғай қоғанныру ұсұриталаны талағыптыры. Сайынын оғылар лағырға жарықтанан айылғы көстеулерін кәтен дакылат білімнелер. Оның айылғаны күтары алтығы әре бол баққа оғы көріп бүтін, істебетін, санатын сағылы кәпсей өрінен жоғыра әргетчі сайдар. Адлена Тастырова, Едан Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, Атамай. Манан тахарыны түмектүбін әтәңгі сылжың доробай болуң онына бір аңар часқы эфирге көрсуе қадері.